Hi guys, it's me Pongmai Bujam from Longleng District. Moi aji toh ekdam Longleng District te mohan Phom manu khan struggle kura, dukh kura, apni khan sob ke to the rest of the Nagas, apni khan ke share kuri dibo nimite moi etu update toh ani di ase. Dukhi ase koile toh, etia konoba para jani na thakibo pare, nohole toh najani kena bi thakibo pare. Longleng te mohan ki face kuri ase, and not only in Longleng, like almost all the district in Nagaland na, eneka etu face kuri ase. Hoile mainly in Longleng te ki hoi ase koile toh, mohan etia since from date 20 Sunday to like aji tak na, aji date 22 July 2026 te moi aji etu update toh kuri di ase. Toh ki ase koile toh network issue te, network issue karne moi etia ahi ase. First toh network issue ase, etu bichi te landslide hua laga na. Toh etu khan ki ki, and then like alag khan bi bishi ase. Hoile moi aste aste apni khan ke etu la kotha toh kuri na ahibo. Toh ki ase koile moi la jaga te etia saishe le toh Longleng te network hi nai de. Network issue hoi kena ase. Toh like mohan, I have both the Airtel aro Jio SIM bi ase. Hoile bi duita bi upai nai network toh na. Mohan videos khan nohole toh social media khan cholabo koile bi videos khan download kuribole toh ekbar charibi. Videos khan YouTube te kut kut te sabole toh ekbar charibi. Hoile bi phone call tak bi mohan pa napare de. Network issue ekdam ki kobo, eneka dangor problem na mohan ki issue hoi kena ase. Kita mohan network la kobo, ajikali dunia laga, ajikali etu dunia te toh ki ase koile toh, iman dur laga khobor sobor bi, nohole toh osor laga hoile bi, mohan through network na, through media mohan pa khobor sobor jani. Hoile bi mohan etia toh, moi bi, and not only me, Longleng manu khan de especially, toh mohan toh etia toh pagla pagli nisina poi ase. Kile hoile toh, etia toh network biya hoa karne, YouTube te hoile bi, Insta, like social media cholabole toh sapna ase. Kut kut te ki hoi ase, kineka jai ase, etu eko khobor sobor mohan nai de. Toh like recently etia Mon district te na, ekdam mon bika ase de moi ke na. Toh moi sob ke ekdam mon te eneka pain hoi ase. Mon district te eneka massive, massive landslide hoi kena, mohan olop khobor sobor pa toh eneka more than 10, 10ta nisina household khan toh eneka like landslide hoi kena, kiba hoi kena, konoba life khan bi eneka loss hoise. Toh ekdam mon te bishi bika ase. Tahan karne ekta condolence laga kotha khan bi koi kena, videos khan bi banabole mon jai. Hoile bi toh network biya hoa karne mohan pa videos khan bi mohan pa upload, I mean, upload kuribo napare na, update khan bi kuribo napare. Aro iphale laga etu hoise, eneka hoise, ena laga khobor sobor bi eko mohan pa lobo napare. Kile hoile toh WhatsApp te tak bi mohan pa ghusibo napare. Ghushile bi, like, videos khan, information khan pata bi mohan pa, like, hunibo napare, mohan pa sabo napare. Toh dunia te ki hoi ase, mohan etu eko najane de. Pura pagla pagli nisina mohan sob Longleng la manu khan na bishi bhag toh mohan enena hoi ase. Even phone call, phone call tak bi, ki kobo, konoba jaga te na jai kena, adjust kuri kena ekbar duibar ekta duita tower ahile phone te call kuri, tak bi ekdam network bi ekdam biya hoi kena na eneka. Toh eneka example, poila poila time nisina hoi kena ase etia toh. Mohan la forefathers la time nisina na. Mohan la forefathers time te tahan phone thaka nai na. Etu time te khobor sobor khan nohole toh ki ki khan hoile bi, punchabo nimite ghor to ghor na, bosti pra bosti te eneka jai kena tahan physically jai kena tahan pra khobor khan ki ki hoile bi punchai thakise. Etu nisina mohan ke bi etia punchi na ase de. Kile toh network issue hoa karne na. Toh especially etia ene kotha kotha especially Longleng te na, ene konoba jaga te ghor manu khan hoile bi, kun kun hoile bi murise, nohole toh kiba nisina hoise. Etia la etia mohan pa like pabole toh dikdar lagi ase. Kile hoile toh kiba nisina bhal khobor hoile bi, biya khobor hoile bi mohan etia etia pabole napare. Kile hoile toh network biya hoa karne phone call toh chance hi nai na. Etu para mohan la struggle apni khan ke share kuri dibo nimite mohan ahi ase. Etu era nohoi. Etia Longleng te, I think, like, previous years khan te toh iman toh hoi thaka nai de. Hoile bi this year, 2026 saal te landslide toh bishi hoi ase Longleng te na. Aro alag district te bi ena thakibo pare, jaga jaga te na. Landslide khan bosti bosti te, like, bosti pra ekta bosti te connect kura laga, bosti pra alag, I mean, town te connect kura laga na. Etu rasta khan bi pura eneka landslide hoi kena, block kuri kena, aha ja kuribole bishi dikdar lagi kena, bosti manu khan town te ahibole, town pra bosti te jabole na, bishi dikdar lagi kena mohan eneka struggle kuri ase. Aro main toh ki ase koile toh, ekta mohan karne ekta aro ekta dangor struggle ekta ki ase koile toh, mal tata khan na, dangor dangor gari khan. Etia Longleng te saishe koile toh, Longleng district te connect kura alag district te, etu main road, etu wala toh, say like, moi olop khobor huna toh, Moi detail to kobo napare de, kile to moi age te koa nisina network bia howa karne khobor sobor lobo napare na. Etu howa pra hoile bi moi olop huna to ki ase koile to Longleng etu Urangkong bosti pra na, Longleng laga na etu bosti ekta Urangkong ase de, etu bosti pra Changdongya aro Merangkong ena hoi kena jaga jaga te dangor dangor landslide hoi kena eneka ekdam dukh pai ase na. Aro passenger gari khan bi neberai etia to na. Aro kha loa khan ana mal etu sabji nohole to etu chawal sawal ki ki khan ana khan bi pura eneka block hoi kena eneka rasta bia howa karne ekdam dukh pai kena ekdam struggle kuri ase de. To etia moikhan Longleng town te saishe koile to manu khan bishi, customer khan bishi rush kuri ase na, saman khan kinibo nimite, chawal khan hoile bi ki ki hoile bi advance pra stock kurina rakhibo nimite na, eneka bishi dukh kuri ase, juti ase, saman khan kini ase. To etia moi ekta dukan te uthi kena ase, tai ke bi ekta duita question hudi sabo. To brother, bhal na? Bhal, bhal. Oh, acha. Moi apni ke ekta duita question hudibole mon ase. Acha. To etia moikhan la Longleng district te jaga te na network issue olop hoi ase. To etu network issue hua to moi age te koa nisina ki karne hoi ase, keneka hoi ase, etu bi eko nabujai. Information bi napai, aro dibole bi napare na. Social media bi cholabo napare, phone call tak bi napare. To hoile bi apni pra eni side te olop solop hoile bi khobor sobor eko jani kena ase na nai? Like, ki la issue ase koi kena eni apni pra eni kobo paribo? Ene ki kobo, moikhan network nai, bishi dukh pai. Airtel bi nai, Jio bi nai, eneka same ase na. Phone kuribo koile bi upai nai. Aro ene ajikali phone ase, sob te net lage na. Phone la kam bi bishi. Etu pra network nathaka pra bishi dukh pai ama khan bi. Main tu etu ase. Aro khali network bi nohoi. Ene rasta bia howa pra kha lua saman khan bi nohole sabji khan, mas khan bi napai kena bishi dukh te ase manu khan na. Etu pra jaldi bhal hoi jaile ama khan karne bishi bhal, public khan sob karne na. Etu ase. To apni eko idea ase na nai, ki karne etu network to moikhan phale eneka bia hoi ase? Moi hisab te, huna hisab te to, olop huna na? Oh, huna hisab te to, moi hisab te etu landslide ahi kena ki ki khan connection khan bia hoi thakibo naki, etu hisab te moi jana hisab te to eneka ase. Oh, to apni janai dibi ase na? Hoi. So guys, as you can see, etia moi Longleng district laga etu town, main town area te moi uthi na ase de. To etia moikhan pra piche te moikhan eni public khan logot olop taina dukh khan olop share kuribo nimite ekbar log kuri sabo. Hoile for now, koa nisina ahibi to ekbar. Bazar khan na, etu sabji, nohole to etu murgi, mas khan, ki ki khan bika ka bazar khan pura bon hoi kena ase. Etu kila ase koile to, etia connecting to the other district, Assam na khan ki connect kura, etu to road pura landslide hoi kena, gari khan bi ekdam ahibo napare na, sabji khan bi ahibo napare, anibole napare. Etu howa pra tahan pra enika ekdam khali khali howa karne tahan pra enika bon kurina ase de. To etia sabji bika kunuba ekjon duijon ase. To tahan ke ekbar huti sabo. Ahibi, let's go. Chalo. To etia sister, bhal ase na? Kina ase? Bhal ase. Bhal ase na? Hoi. To moi ekta moikhan laga dukh, Longleng manu khan na, Phom manu khan na dukh ekta ni alag Naga manu khan pra janibole dibo nimite ekta YouTube video banai ase. To ekbar apni ke eni chutu mutu ekta duita question hudibole mon ase. Nikilo le to etia bazar line te saishe koile to ephale pura bon hoi kena ase na. To etu to moi bi jani ase, etu to tahan pra to khali khali hoa karne, gari khan na ana, gari na aha karne, sabji khan loi kena na aha karne, tahan eneka bon hoi kena ase. To hoile bi apni to khuli na dikhi ase. Apni to khuli na ase hoile bi, I cannot see, like, murgi mangso, mas khan to eko nai na. Etia poila poila tahan pra, like, advance pra tahan pra eni olop ani na thaka etu mas khan, etu suka mas khan na, etu khan ekla ase. To apni pra eni, like, apni laga struggle aro apni eni bazar khuli na ja ase na apni na. To etu ki karne etu murgi aro mas khan kile na ani, apni eni ekbar reason to eni kobo paribo, apni la dukan te kile nai? Aman pra sob pra jani ase, etia rasta toh hoile landslip loi jai kena, rasta toh hoile dangor enaka mati bhangi kena loi jai kena ase. Etu pra gari khan ahibole napara pra enaka bazar toh hoile khali hoi jaise. Eko ahibole, gari ahibole napara pra saman toh hoile na ana hoise. Etu pra bazar toh hoile khali khali ase. Khali bohi ase aman toh. Aro ekta question, moikhan la jaga te etia network bi eman issue dangor ekta ase na. Eni moikhan kobi 1 ghonta, 2 ghonta thaka tak bi network issue problem thakile toh moikhan ekdam dukh pai. Hoile bi etia 3 din, 4 din enaka ase. To apni kinaka, apni la dukh toh kinaka ase? Etu network nathaka pra bishi dukh pai ase. Kotha kuribole bi napari. Line e nai. Line e plain ase. Bishi dukh pai kena bohi ase. Etu nimite bi. Chalo. Koa nisina moi age te koise, mas aro murgi khan, ki ki khan, sabji khan, eko nai de, pura khali khali hoi kena ase. Kile hoile toh, Longleng te connect kura district na, mainly moikhan Assam pra ani tu na, etu rasta toh bia hoa karne, etia toh landslide hoi kena, ekdam dangor dangor landslide hoi kena, rasta khan pura block hoi kena, dangor dangor gari khan ahibo napari kena, enika bazar khan bi khali khali hoi kena ase de, koi kena apni khan ke janai di ase. To etia jai kena, moikhan kunuba ke hudi sabo de. Chalo. So guys, etia ekta dukandar logot log kurina ase. To brother, moi la channel te aha karne thank you. To etia Longleng district te tai khan bi ekta purana khan ase, enika dukan ena khuli na ja na. To tai khan ke bi ekta moikhan la Longleng laga dukh olop share kuri dibo nimite to the rest of the Nagas. Tai khan ke bi ekbar log kurina ase. To haba. To brother, etia moi khobor sobor huni ase ki etia customer khan bishi rush kuri ase na, saman khan kinibole, chawal khan kinibole, stock kurina rakhibo nimite na. Like, mal gari khan bi nai, etu khan bi moi olop huniso. Etu karne olop apni eni share kuribo paribo. Etu kenuka ase na, kokai? 3 din, 4 din hoise, moikhan rasta toh pura bon hoi kena ase. Saturday pora ase. Saturday rati te landslide ahi kena pura bon hoise. Etia mal bi nahe. Amakhan stock te ki thakise, etu bikai kena toh khotom hoi ase. Mainly alu, anda, kacha mal khan. Etu khan toh jaldi khotom, kile over stock rakhibo napare. Sob pochi jai. Aro ene chawal sawal ki ki khan toh olop toh ase stock te. Hoile bi aro etu upor te network bi iman biya. Manu khan saman kini kena GPay kuribo bi napare. Napare na? Aro baki baki domadom rakhi kena jai ase. Etu moi khan toh bishi dukh pai ase. Ki kobo, etu 3 din, 4 din hoi ase. Saman kine, poisa halibo napare, net biya, call bi iman najai. Etu upor te saman bi sob item toh nai, khotom hoi ase. Main main chawal sawal khan toh olop toh ase stock te. Olop din toh jabo. Etu kobole toh etu ase, moi khan bi bishi mon dukh ase. Public nimite bi. Yes, yes. Aro rate toh hoile poila ki bikai thakise moi khan. Etia bi etu hi bikai ase. 1 taka bi uthai kena bika nohoi. Kile public ke morom toh moi khan bi. Rate toh same ase na? Same rate. Poila ki bikai thakise, etia bi etu hi ase. Aro moi, yes. Aro moi ekta khobor hunise, etia toh network issue hoa karne. Kile toh ajikali toh bishi bhag cash send hoi kena online te cholai toh. Sob online. Na, hoi, hoi. Moi pra bi. To online pra bishi bhag dukan khan bi, like, loss bi khan nisina bi huni ase, dukandar khan. Hoi. Kile toh network issue ase, etu pra, etia toh moi dibo naparibo, na? Hoi, hoi. To moi kali posong dibo na, baki bishi loi ase. Bishi na, eneka hoi ase na, enekai ase. Na, na. Morning pora moi bi bishi baki jai kena ase, khali network problem nimite. Hoile bi ene jana jani manu khan hi ase, sob sathi bhai khan ase. Kali porsu net bhal howa time tai khan toh hali dibo. Etu moi bi biswas. Tai khan moi ke bi nothokabo. Etu ase, moi khan bi notun nohoi, purana manu ase. Sob ke jana jani ase. Etu pora. So hi guys, etia bi etia moi ekta brother log kurina ase. To tai to taxi chola khan ase de, Longleng te na. Tai bi ekta driver ase. To etia koa nisina moi petrol pump te bi moi jai kena ekbar, like, ekbar videos khan kunuba aro kunuba interviews khan moi lobole ase na, brother. To hoile bi etia koa nisina Longleng te etia petrol to ekdam dukh pai ase na. Kile hoile to etia rasta bon hoi ja karne landslide hoi kena na. Hoile bi apni khan ba kineka manage kuri kena etu taxi to cholai na ahi ase? First of all, channel la naam ki ase, Bucham na? Pongmai Bucham. Bishi khushi pai ase. Secondly, moikhan infrared khan, ajikali toh bishi dukh ase, kile koile toh petrol la dam bi na uthi na ase. Ini 106 hoi na ase, Longleng te petrol la dam. Aro ena limited hi di moikhan ke petrol toh. Ek din te gari te 500 la di ase. Aro bike la toh 200 ena di ase naki. To ena moikhan, like, last week ena te toh iman toh, like, ena limited thaka nai petrol la toh. To ena ajikali ena limited howa karne olop dukh pai ase. To ajikali kina berai ase koile toh moikhan olop eni moikhan la tanki te olop stock thaka toh. Etu para aro yate ek din te 500 la dali nai. Etu aro public serve kuri ase na. Ene ase. To sathi khan, moi dikhai na jai ase na. Etia moi etu public khan laga Longleng Phom manu khan struggle thaka time te apni khan ke olop view Longleng la, Longleng district laga town area olop dikhai dibo koile na. Etu enika ase, main town area. Alak time te bishi rasta ki hoile bi, etia toh ki kobo, enika network ki hobi, etia toh rasta khan ki ki khan hoile bi, like, ki ki khan hoile na, ekdam thik kura karne enika public khan olop enika complain kuri ase, enika ase. So, taxi khan enika ase. Etu sob taxi khan ase. To sathi khan, etia moikhan etia ekta uncle log pai kena ase de. To tai laga opinion khan bi aro tai para ki information pai kena ase, etu bi ekbar moikhan para hudi sabo de. To Uncle, apni hello, bhal ase na? Bhal ase. Okay, okay. To etia mohan pra etia koa nisina moi jaga jaga te eneka kunuba logot ena log kuri kurina jai ase na. To etia mohan la uncle ekta log kurise. To tai logot bi ekbar, like, kunuba kotha khan hudi sabo na. To etia mohan laga Longleng district te Phom manu khan network issue hoi kena na, network bia hoi kena, phone call bi kuri na pare. Videos khan bi eko sabo na pare na, eneka dukh kuri ase. To eni apni eko information pai kena ase na nai? Kot pra ki hoise, keneka bia hoise? Eni apni olop jana eko ase na nai? Etu network problem laga to ama khan eko najane, eko khobor to pa nai. Hoile bi etu ki hoise, 19 date pra Sunday din pra loi kena rasta bi sob Longleng district te aha rasta Changtongya to Longleng etu bi bon. Aro Tuensang to Longleng etu bi bon. Etu aha ja kuribole eko nai. Etu opor te aro night network bi sob problem olai jaise. Etu pra ama khan to eko etu la khobor, etu knowledge eko napai. Etu ki pra ki hoile hobo, etu ke administration, government pra, department pra etu risk loi dile bhal hobo na ki, ama khan etu buji napa ekta situation nishina hoise Longleng te to. Longleng te etia Longleng district te aha jaha rasta gari sob bia hoa pra, bon hoa pra, etu Longleng te etu kha lua pra bi bishi short hoi jaise, bishi dukh pai ase. Etu pra public bosti pra ahibole bi napare. Bosti bosti laga rasta bi sob bia. Etu pra government pra ama khan ke bi Longleng district ke bi ekbar eni ki problem ase etu modot kurile bhal ase koi kena ama khan public khan pra etu kobole olaise. Yes. To etia uncle pra koa nisina etu ase de, moi na mon dukh na Longleng khan Phom manu khan dukh kura na network issue aro rasta bia hoi kena, landslide hoi kena, aro mal gari khan ahibo napare, petrol loi kena ahibo napare, bishi dukh kuri ase de ajikali na. It's been like 2, 3 days, 4 days eneka mohan dukh kuri ase. To uncle, thank you so much time dia karne de. Etu ekta kotha. Etu kha lua hi nohoi kena petrol tak bi kali pra to bon hoi jaise. Etu napa hoise. Etu public to bemar hoile bi dukh sukh kiba hoise koile bi daura dauri kuribole petrol bi napai, diesel napai. Etu pra ekdam problem ase. Etu pra administration khan pra bi risk loi kena etu public khan ke etu kine ki rasta pra bachibo aro kineka bhal hobo etu nimite etu problem to etu olop hal kuri dise koile bhal hobo koi na public pra to etu public la opinion to etu ase. Eneka bhabana etu apuna khan bera manu, dikha manu, jana manu pra modot kuribi koi kena ama public la kotha to eneka ase. Thank you so much. To etu ase de, mohan public khan laga, Longleng manu khan, Phom manu khan laga dukh to ami khan ke tu share kuri ase. Chalo, etia mohan jabo petrol pump te jai kena kotha kuri sabo de. To hi guys, moi etia iman khushi ase, mohan laga sir, dubashi ekta mohan Longleng district laga ekta log kurise. Sir, thank you so much. Amni ke moi la video te ekbar olai dibi koa karne amni acha koi kena aha karne na. To etia mohan sir ke bi mohan ekta duita question hudi sabo. To sir, etia mohan network issue ekdam problem face kuri ase na. To etu laga moi pra bi eko najane na, etu ki karne ase, kile ase najane. To amni eko information ase na nai, etu ki karne bia hoise? Etu amar laga Longleng laga network bia hoa to ek hapta nisina hoi ase. Etu pra public bi bishi dukh pai ase. Aro kot kot te news lobo hoile bi network bia hoa pra khobor to kot naloi. Etu ama khan Phom manu, Longleng manu bishi aji tak dukh pai ase. Etia tak aji tak etu net to napai. Etu kot te bia ase, ki hoise koina ama khan bi bishi puzzle te ase aji tak. Etia to, etia moi na sir pra koa nisina network bia hoa karne alag videos khan social media cholabole to charibe. Phone call tak bi napare. To pagla pagli nisina poi ase moi. Poila time la nisina poi ase de. To etia sir, aro ekta etia koa nisina landslide etia Longleng to like ni alag district like ni kobi Changtongya na. Etia ba aja kura rasta kunuba jaga te bi bia ase koa ase. Etu hoa karne petrol gari khan bi nai. Aro etia mal gari khan bi nai. Aro olop shortage hoa ase. Mal khan bi, kha lua, chawal sawal, ki ki sabji khan hoile bi na. To rasta to kote kote keneka bia hoise, etu ene kobo paribo apni ba? Acha, etu 2 din nisina pani khilise. Khili kena porsong din pra etu Longleng laga rasta to sob bia hoise. Howa pra ama khan DC pra loi kena Dobasi khan, student, BBC, aro PSC khan, ama khan mile kena gari panchta chota jaise. Jai kena saisile. To Longleng pra olop jai kena Etu niche te ekta POC ase. Etu niche te pura bia hoi kena thakise. Etu bi kenika kuribo na sai kena aro niche phale jaise, aro Aloyang post te sob down kuri kena jai ase. Aro jai kena aro Dikho pungchi bole tahan te Sanglu niche te etu mountain dangor ekta ase, ketia bi pani naha. To 2 din, 3 din pani aha pra, etu pra pura nami kena gari birabole bi cycle jabole tak napari kena rasta block kuri kena ase. Etu pra chutu gari bi aji tak napare. Dangor to upai nai. Etu pra ama khan kali aji pra chutu gari hoile bi birabole upai ekta kuribo lagi kona. JCB hoile bi kot kot laga hat te ase etu laga kena moram kuri kena etu to rasta to olop hoile bi khulibo lagi kona kosis kuri ase aji tak. Hoile bi rasta to ek hapta 2 hapta to khulibo napari kena aman tok pabole ase. Pani aro khilise hoile to upai nai ama Longleng manu, Phom manu eneka tok pabo. Yes. So guys, ni alag district te bi moi koa nisina kina kina hoi ase, mohan pra eko khobor sobor to lobole napare de, network bi hobo na. Hoile bi mohan pra ni khobole mon ja to, I request all the Nagas de to please remember us in your prayer. Amni khan hodai mohan karne prayer te rakhi dibi. Koa nisina eneka kha lowa ki ki khan, ki ki petrol khan hoile bi, ki ki hoile bi to, etia aha ja kuribole rasta pura bon hoi jaise mohan to. Dangor landslide hoi kena na, jaga jaga te. Etu pra mohan bishi dukh kuri ase. Etu karne amni khan pra joldi etu to ni bhal kuri dibo nimite, bonai dibo nimite, amni khan pra prayer te rakhi dibi de koi kena, Phom laga mohan public khan laga awaz amni khan ke request janai di ase. Thank you so much. Aro ekta kotha. Aman Longleng to dusra district nisina nohoi. Khua lowa to advance ama khan stock te rakhibo napare. Etia bogia bole Assam pra anibo. Etu pra public to aji chawal hoile bi, sabji hoile bi, ekko napabole nisina ama khan tok pai ase. Phom manu bishi tok pai ase. Aro saman napai, aro gari napira pra dam bi etia to olop olop uthi ase. To ama khan gomati khan banale bi etia to saman napai, short hoi ase. Etu pra dam bi uthi ase. Etu pra government pra ji ji hoile bi upai ekta kuri kena aman Phom manu morom kuribo lage. Aro etu rasta to ji ji hoile bi government state pra etu to ama logot morom kuri kena etu Longleng rasta to khulibo lage. Ekta jaga nohoi, panchta jaga ase. Dikho to Changtongya aro ekdam bia ahi kena ase. Etu aman bishi mon dukh ase. Etu pra Phom manu to kinika kuribo hona aman tok pai ase. Etu pra morom pra joldi state government pra etu tok te sai dibo lage hona request kuri ase. Yes, yes, yes. Thank you so much, amni la time dia karne de. Thik ase. Moi aro etia niche te jai kena ekbar kunuba logot ekbar interview kuri sabo de. Thik ase. Thank you. So guys, as you can see, etia moi etia POC na, moi laga etu petrol pump, moi etu uthi na ase. To petrol, etu kiba to petrol pump ta bon kurise de, gate ta na, pura bon kurise, bitor te kun bi nai. To moi jaisile jai na pongchise, pongchise, tahan ta pat olai jaise. Matlab, tahan etu limit thake na ki tahan na, 2 ghonta din te moi kunuba employees khan ke kotha kurise, to tahan para kowa to din te 2 ghonta eneka di kurise. Etu bi limit te na, 500, 500 laga eneka moi olop ena hunise. To ena tahan para ena koi thakise. To kali ahibi ena koi thakise tahan para na. To tel halibo koile to time kiman para koise, kiman para ena koise tahan para na. Koi para koi thaka nisina, etia tahan para koi ase, 10 baji na, 10 baji para shuru ase koise. To yate para shuru kuri na, 2 ghonta, 3 ghonta enekai hali ase tahan para na. To etu bi limit te hali ase koise tahan para de. To bi na, ena koi kena ekdam dukh kuri ase mohan public khan to. To tahan logot employees khan ke kotha kuri hobo na thakise, hoile moi olop deri hoise. Moi deri hoi kena pongchise, to tahan etia to bon kurina tahan jai jaise na. To etu moi thaki thaki na kali porson aro moi bhal bhal update kuribo apni khan ke na. To aji tak to etu ase. To thank you so much for watching till the end. And then please remember us in your prayer. And then moi para tak kali porson bi eneka update kuri dibo. Para tak moi ba videos khan to hali dibole ekdam dikdar lagibo, hoile bi adjust kuri kena kunuba laga wifi para connect kuri moi ba hali bole ena kosis kuri dibo. Thank you so much for watching till the end. Always remember us in your prayer.